Hello guys, joto nonoh sari kahamte joto nonoh lamsago tinini ani ketal blogo gatabok ang hor tongui tongo ekdom pura tungplasai doban sakada wanang yango ane aming phaijak na hadi iko mami sungna nakhe hor tongkhana sari no hor tongkhana bo phai hwnkhe tini sari go chini nogo mui songnai iko nai di gangla rok aluk rok tomato rok jon naiti phai kyang kangong rabo kaisa kaisa phunu aro tam tam thong luita akam kosa chikunte tam sungno tongo kaisa ta angri rikha berma bai baksa nesine tini berma som sutui gangla piyojo gatai aluk tomato oro jotono rwoi akoi ready khai tu hebika gangga nai nai dino rok besuk ke color bai akobai pramar tongjau kha hwnkhe norok no saimano jesuk coloring food asungwe healthy nei ke norok to pro sakhe thongjana herang haino tabuk obono ang songnai ginong nai tongni eko nai chine oro wasun rijau kha mustard oil hwnkhe tabuk obono tungnani jorana ekdom pura thokni 500 ta 600 ta phena phaiman bisingo kaisa phena tongkho tar mane thok tungkha thok tungui oro rai kha wasun piyojo baja waino marke haino bermari rijau kha berma akram sohori kha ta marke gangke washing koli tongo tabuk marke hwnkhe tabuk bini color jefro chin sungo mane munuta piyojo ga pro ang oro jagao tamri nai gangla hoite nini aluk hoite nini moso hoite wahna marke roi rirkha joton tongo oro joton tongo ekdom pro waisa bai direct moita nokna bujia dikhe wan thoma mar sai ni songoi wan tabo ha koli tongo wahna aluk bukor se vitamin go wahna aluk bukur bakar khugli ata se tabuk masing aluk ko dalang kairam thogo kun sai lap kori gang tabo ha dabon sagraman ha pura kolsni kori haino lengti ka kholbri kha ketabo kholbro pore waisur khlugi nei jakho ka waisur bini sakni wana butoi mane bini sakni tam sanai muini sakni je bini bufam kokra bufam gangla bufam alu bufam moso bufam berma bufam piyojo bufam hoite nini alu bufam hoite hana mar ko ya ko hana bri bufam na ran man yagulo te kaisa damni bufam rir nai tui wan tui ni bufam ri kai ko wan mar ka hana bini sakni bufam ranan pore wan tui ni bufam ri ka ba ta ba hana korai bufam bahai ngai mui ba thoksne ble pra mar kana ni aska koloi akoi pura hano wan thapa wan hor jlai horni kundolo wan phrani jakabo ganong nai tongdi prai ko sini loita kran ba hino kaisa ba hino wasna kaisa ne bagi phan pa yang gela na nai tongkha pra hin mar khai gana signai di sini moi wana monti ekdom gluk saka gluk labni ni bahai hoita sahai hoita joton pra ekdom pra hino mar kha han kuduk sini kuduk hino mar kha aluk alak hino mane tam sanai kesap tham kira munui ka tabuk sini moi pra mung kha hino mar khe ko nai ne di hai peno taki sabna mane taki sabini bufam rok tebo mar khe bini gravy rok thokna bagai boni nonir khang ka tabo kar sina sin moi ka tabu mui kari pai sini mai box edi rkha ka guys norok bai khana phungni blog malai sine guys nongai tong de na jotana na phunga ham guys ngangka norok bai tini phungon tu malai lai jau khang ka tabu phung kana di sini otok sa prab busano kiar khanya ring wan tok sa batar ke masas bin logi ka sim phantok bufang mane phantok mar ka tha jang koi phol kokia o koi phol sap thokja komen ke sarang koi phol ki sapan thokje tam ni mane purang thokje geta ka tabu phung ka sini ro wakre mos din khaina ne wakre ekdom pura buku rogai wahna mar ka rogai sogi pa ke banang gar tomato sogjak mos sogjak wakre sogjak tai aluk sogjak aluk nge ekdom pura mar ka khamai hare ekdom hangar gusti heng thanga ekdom pura hangar korsom pura hangar budul hai nge ekdom pura hangar gusti no song thanga alu gusti no soli aba nga naina di wahna ro jotun sogjak pura mar ke nga berma simi songna baki nga berma songnai pura mar ka berma sogoi akui pura wakre mos dengo aluk kisa sabji si ke roi sare bana ama aluk ni kun beliu sigri heda aluk ngi thangma bagai na sigli sini wakre mos dang wana riding pakhe sanan bagai nga pura mar ka tabuk sanai ganong nai ding sini tini phungni mui tep tongoi ko fulkapi aluk rok nga ga songjak thogri amkha mi hane gangla mi harang maisale guys mi har maisalen bagai tini phung datin phapa dogon sakro nang tabu maisana mane mi horo pura wan thui paike dotino ekdom mukti thangai pra thambui bar gunda gunda sungja mi horam dike thui paike pra marke ngo horni barta ke stuya basa wis anu wasno khairuk jaman bagwi waisno gunda rok sungi ka anga tabuk ke ngo diporni megi sungi jana jong ang maisa bai akoi tabuk tamoi jong barta mane ekdom barta thike barta 13 tamjang ko tophan barta hani sakang ka tabuk ang wasno ora mosoguri somguri ka tai tui guri ka tai masala megi masala guri jang ka wahna marke wahna megi blap sari ka ang ka tabui ko somguri ri khata sasing to somguri ya bat somguri ni sari jakka guys nong nai tong di wasna marke hanu guli sai guri ka tabuk ro mosak thang kai ni sobai kai bere khai di ka hangka tabuk amana sa guli marke na wahna testing na bagai marke wahna testy hinan srup hana saimano bagai wahna marke hangka ka nai tong di wahna norok rinen an video no ekdom pra marke na sigi
pesek thasung और saimano वाला spicy वाला मैगी है ये तो बेबी खा लो जल्दी से खोपे खोपे प्रोट प्रोट करके अरे मार का है वहां ना कुटुक जा पूरा है मुनुस मुन का है मुनु या कोई नहीं कारे ताको साना एकदम पूरा है kalar bai aku bai heno moso ko thangra jak bai moso ko thangra phano moso muni thanga bang moso ko mon omoti hekin rok sai ni pura heno pura korai bura ne buham jak sma tong no as ko thok am si long sukun tu guys ka was pro bin bumung sukun tu ni samani bin bumung no sukan to rok ni baksa khana kana but bin bung sukan to ya guys sukun tu sukuntu hanggang nung sere ko dabang ani de sukuntu se ekdom chikon ni sukuntu ni phar ka guys din bagasung next vlog ko malanyai